Kapit guys, huwag malaglag. Kapit. Sige, akyat. Akyat pa. Bahay kapit nyo, sige. Kayang yan, sige. Sige, akyat. Sige. Sige, akyat pa. Sige, kaya mo yan. Pahinga muna. Ano, pagod ka na? Ba, mataas-taas na yung naakyat mo. Malapit ka na sa bintana. Sige. Oh, malapit ka na makarating sa bubong ha. Yan. Bubungan. Sige. 3 hollow blocks pa. Nasa bubong ka na. Akyat. Sige. Kaya mo yan. Sige. Kapit lang. Sige, kapit. Sige, kaya mo yan. Sige. Kapit. Lang. Sige pa, pahinga. Ano, kaya pa? Oh. Pagod ka rin, oh. Bah. Matas-tas na inaakyat mo to. Oh, pante. Sige, akyat. Sige. Ano, kaya pa? Kapit guys, huwag malaglag. Kapit. Sige, akyat. Akyat pa. Bahay kapit nyo, sige. Kayang yan, sige. Sige, akyat. Sige. Sige, akyat pa. Sige, kaya mo yan. Pahinga muna. Ano, pagod ka na? Ba, mataas-taas na yung naakyat mo. Malapit ka na sa bintana. Sige.